Bismillahir Rahmanir Rahim. Uggwá African proverb. Proverb hoilé añárar hotár mazé óilde boson, boson. Añárar hotár mazé boson asé dé, hotár boson. Proverb mani boson eriya. Ibá kintu beci deep boson, beci deep meaning ola boson, philosophy, deep philosophy boson ekbare. Ar ditiyo hotá óilde sociology r ekbare deep meaning ola, meaning ola boson. Hotá óilde ki, a court cannot win a case where the judge sells meat. A court cannot win a case where the judge sells meat. Mesal diyóre buzáiye dé, boson diyóre, mesal diyóre buzáiye dé, hóde uggwá sóol, uggwá sóole honódin case ziti nofaribó, zodi judge zibá asé, tará sukri zibá asé, judge zibá asé, íba zodi gusto besoinna óile, gusto besoinna hosáiyeri, zodi tará sukri zibá asé, judge zibá asé, íba zodi gusto besoinna zodi óite gele, goru zorai, sóol zorai, mut zorai, uñth zorai, zodi íba gusto bese de manúic óite gele, íba zodi judge zodi óile, court or judge óile, tará rungor zodi, tará sukri zodi óile, sóole manúic íbar hañsé zaiyóre honódin insáf nofaibó. Kiyólla, uitar ham to sóol zoraiyóre gusto beson. Sóolore insáf dile íte gusto keéngorí besibó? Íte hámica saibó de, sóol íbare zeéne fare éne zoraiyóre gusto besiyóre nizor faida hásil goríbolla. Yián kintu beci dhoóñr, dhoóñr meaning yián, beci deep meaning ola proverb íba. Norom dóro, somajot, decót norom dóro. Faida gunári. Somajor mazé zará dóro manúic asé, zará tuangor manúic asé, zará bolola manúic asé, zarár cókti asé, zará power ola, powerful manúic asé, ítarare judge or zagar mazé raikké. Judge, kazi, mesalor mazé, eri bosonor mazé, somajor mazé zará norom manúic asé, zará gorib manúic asé, zará miskin manúic asé, zaráttu bol cókti nái, komzur, ítarare sóolor zagar mazé raikké. Ítara óiye dé sóolor zagat. Tóile honó ekkán cúbida ocúbida óiye, gorifor uore zulum óiye, gorifor honó ekkán ottacár óiye, gorifor uore honó ekkán pressure aiccé, te ailé har torfóttu aibó, dórogunor torfóttu aibó de, ar gorib óne. Tóile dóro manúic ziín asé, powerful manúic ziín asé, ínor hañsé zaiyóre gorib ókkole ki nofaibó? Insáf nofaibó. Kiyólla? Ín ítara húde goróinna. Gorifor uore ze mosibot aiccé, gorifor uore ze zulum óiye, ze pressure aiccé, ín goróinna húde powerful manúic, zaráre zaiyóre insáf diyé, bisar diyé manúic ún. Ítara nizor faidalla gorif íbare dorhar foille áñtta marile zeénlla fuçi mas mori zagói, daijja mas, fuçi mas, añárar bañilla mesal eri. Ítara nizor faidalla dorhar foille gorib únore áñtta mari ore mari felaibó de. Nizor, tarforó nizor faida eri nodibó. Zaiyóre eçe honó insáf nofaibár. ítar faidalla zodi ódde óito gile, íte tuáñr insáf nogoríbo, tuáñr ulda gorí diyóre zaibói de. Íte suk hári, demak bon gorí, dilor mazé thala mari, gorib zibá bisar dito giyé, ítar uore aró zulum gorí nizor faida hásil gorí félaibo. Etolla hoódde, sóole joc uibár hañsé zaiyóre honódin insáf nofaibó, zodi joc íba zodi gusto besoinna zodi ói. Somajor mazé gorib gunna manúic zará asé, miskin manúic, komzur manúic zará asé, ítara dhoóñr manúic, somajor pawarful manúic, ondila pawarful manúicor hañsé zaiyóre honódin insáf de bisar nofaibó. Zodi pawarful manúic un nizor faidalla bóli somaj gorib gunna únore, miskin, mozlum únore zodi ítara zodi nizor faidalla zodi estemal goróinna zodi ódde ói tákile, ítara zorurot foille ítarare zane mari diya foille zane mari di félaibo. Gór sompoti, gór duar dóngco gorí diya foille gór duar dóngco gorí dibo. Zaga sompoti dóngco gorí dile, thiañ foicá dóngco gorí dile gorí dibo. Ziyán gorá fore yían goríbo ítara nizor faidalla. Etolla endila pawarful manúicor hañsé ki nogoijjó? Nizor insáf, nizor bisar, nizor faida, ínor acá nogoijjó, en hoódde. Endila pawarful manúicor hañsé. Honó pawarful hañsor manúicor hañsé zaiyóre zodi insáf faito mone hoileyó, manúic íba gorib mariyóre, goribore mari háiyore tuañ goródde manúic né náki hók hálali solodde manúic, yían saibá age. Zodi manúic zibár hañsé zaiyóre insáf saibá, íba zodi gorib mari háiyore zodi dhoóñr óiye de óito gile, íbattú zodi tuáñre zodi sól banaito mone óiye de óito gile, íte tuáñre yó zoraiyóre ki goríbo? Gusto besibálla fikir goríbo. Endila manúicottún dure táko. Zibáye, zibár dilor mazé rahám asé, zibár demagor, dilor de kolobor mazé insáf asé, zibáye gorib tuañgor forók nogoré, zibáttun pawar táki baade yó goribor loiyóre milizuli táke, goribor loiyóre sóhi insáf goré, honó mamlat endila manúicore basiyóre ki goríba? Folo goríba, etteba goríba, ítarar loi taalluk banaibá. Assalamu alaikum.